Ҫӑварни эрни пуҫланчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫак кунсенче хӗллехи шартлама сивӗсене ӑсатса ярса ҫурхи хӗвеллӗ ӑшӑ кунсене кӗтсе илнӗ. Икерчӗ пӗҫерсе тус-тӑвансене сӑйланӑ. Кӑҫал ҫӑварни эрнинчи калӑпӑшлӑ ӗҫ-пуҫсене ирттерме хушмаҫҫӗ. Чир-чӗр алхаснине шута илсе тата ҫут тӗнчери пӑлхануллӑ лару-тӑрӑва тимлӗх уйӑрса. Ҫакна паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ тунтикунсерен иртекен ларура палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тунтикунсерен ирттерекен ларура ытти ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Вӗсенчен пӗри республикӑри ӑшӑпа тивӗҫтерекен объектсене пӗрлехи тытӑмпа ӗҫлеме пуҫлаттарасси. Пӗрлехи тытӑмӑн диспетчер тытӑмне йӗркеленӗ май кунта ятарлӑ хӑтлӑ ӗҫ вырӑнӗсем, кирлӗ техника хатӗрӗсем вырнаҫтарӗҫ. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен объектсене вырӑнтан сӑнама май пулӗ. Синкерлӗ лару сиксе тухсан кунтах васкавлӑ йышӑну тӑваҫҫӗ. Черетлӗ ӑшӑпа тивӗҫтерес тапхӑр валли диспетчер центрне хута ярас тӗллевлӗ. Пӗрлехи диспетчер центрне 123 котельнӑй кӗртме тӗллев лартнӑ палӑртаҫҫӗ строительствӑпа ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх министерствинче. Паян договорсене ҫирӗплетес ӗҫ пырать. Хальлӗхе 36 котельнӑйпа документ ҫирӗплетнӗ.